Buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo muoz-doic mingh mangc yietc diuh ndie. Diuh ndie se mbuo heuc zoux uv ciaaux pih oc, fai se mbuo heuc zoux diuh uv nzauh mbih wuov. Yie buatc ndau ninh mbuo zuangx duqv naaiv cingx camv oc. Yie zinh dorng yiem jienv naaiv hospital, ninh mbuo zuangx duqv camv nyei nor, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc oc. Buangh mbuo muoz-doic, ih hnoi naaiv yie oix ziux norm clip naaiv faaux naaiv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc dongh mv diuh naaiv. Diuh naaiv mbuo heuc zoux wuov diuh uv jaax pih oc. Uv jaax pih aqv fai se janx-zei ninh heuc zoux wuov norqc zaux ndiangx nor wuov, weic zuqc ninh cuotv normh daaih ninh bun nquaah daaih se ninh nyei nquaah ndaauv nyei heuc hnangv wuov norqc zaux nor, weic zuqc hnangv nor deix nor ninh mbuo heuc zoux norqc zaux ndiangx. Hnangv mbuo mienh muoz mbuo heuc zoux uv jaax pih. Mv diuh naaiv ninh maaih i setv, gan zengv wuov ninh gorngv ninh maaih i setv, maaih diuh se hlo maaih diuh faix, maaih diuh normh hlo maaih diuh normh faix. Dongh mv diuh se normh faix wuov diuh, diuh normh faix wuov diuh, maaih diuh normh hlo. Gan zengv uv jaax pih nor se camv-buonc mienh muoz ninh mbuo nongc ndopv, mbuo maeqv dongh mv diuh ndie nyei ndopv daaih nongc caux zengv wuov mbuo nongc ninh nyei nzungh oc. Dongh mv diuh naaiv mbuo mangc ninh nyei normh se mbiuv mbiuv mbiaangc nyei, normh minc normh ndiev ninh yaac mbiaangc, caux zengv ninh normh guaengv ndaauv nyei oc. Mbuo mangc ninh nyei ndiangx naaiv ninh bien nyei oc, maaih deix baeqc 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 zatc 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 nor naaiv. Diuh naaiv ninh mbuo zuangx zengv ndau la'guaan, ndau zuangx daaih mangc nzueic. Yiem naaiv Canh Morc nyei dorngx se camv-buonc ninh mbuo zuangx duqv naaiv oc. Yie mbuo heuc zoux ih saeng, maaih deix baav dorngx mienh muoz ninh mbuo heuc zoux wuov horc morz oc. Hnangv mbuo mienh muoz yiem huaav nyeic guoqv mbuo heuc zoux horc morz. Horc morz nyei dorngx ninh mbuo camv-buonc ninh mbuo zuangx duqv camv diuh ndie. Hnangv ih hnoi naaiv mbuo mienh muoz mangc naaiv ndau ga'hlen deix se wuov yietc guei ninh maaih, gorngv maaih biaa nyungc color oc. Deix naaiv se guei yietc diuh ndie. Yie zungv jangx zuqc dongh hnangv yie mingh norm wuov horc morz wuov yie zungv gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc aqv. Ih hnoi nor yie mv gorngv aqv, yie gorngv taux dongh mv diuh naaiv, mv diuh uv jaax pih naaiv. Mv diuh naaiv se ninh se yietc diuh ndie mbuo mienh muoz mienh gox mienh nzuonx baav maaih camv dauh mbuo zungv hiuv duqv aqv. Hiuv duqv ninh se nongc zoux haaix nyungc aqv. Mv gunv nor ih hnoi naaiv yie aengx ca'lengc yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc gaax se doix mbuo nyei fai oc, fai se ninh aengx piux norm baav dorngx, maaih norm baav dorngx gaux fai se gorngv daaih ninh zengc lorz laengz nor mbuo liemh nzoih mienh muoz aav dangh mbuo mangc ziangx liuz nor meih mbuo aengx tengx yie caan jaa deix fiev deix nzaangc an zengv norm clip ga'ndiev daaih bun liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx yietc zungv duqv hiuv duqv deix. Hnangv yie gorngv taux ninh zoux ndie nyei gauv ninh jaax zinh. Da'yietv mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, nor se mbuo dorh mv diuh daaih mbuo nongc wuov 120 gram. Dorh mv diuh daaih mbuo zoux banh mbuonv daaih mbuo nongc ninh nyei ndopv caux ninh nyei nzungh yaac duqv oc. Mbuo zoux nqaai daaih zoux benx wuov mbuonv, nienv benx mbuonv daaih se mbuo dorh daaih hopv. Mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Se mbuo hopv liuz naaic camv nzunc deix oc, mbuo hopv camv nzunc deix hopv taux haaix zanc ninh wuov maiv mun nor se longx aqv. Aengx da'nyeic nyei gorngv taux mbuo oix hopv duqv, mbuo oix hopv diuv nyei nor se mbuo dorh mv diuh ndie daaih mbuo nongc ninh nyei ndopv aqv fai nongc ninh nyei nzungh mbuo cauv yangh daaih nongc 100 gram wuov nyungc. Mbuo dorh daaih ziemx diuv, ziemx wuov naaic 1 litv diuv nyungc aqv. Meih mbuo dorh daaih liouh zengv 10 hnoi wuov nyungc aqv, mbuo dorh daaih hopv. Yietc nzunc mbuo hopv naaic 20 taux 40 millilitr. Haaix zanc mbuo lamh nyanc hnaangx nor se mbuo hopv liuz mv deix ndie, hopv liuz mv deix diuv 30 minute wuov nyungc aqv se mbuo daaih nyanc hnaangx. Liuz aqv, aengx maaih yietc diuh hnangv mienh muoz haaix dauh gorngv mbuo gorngv ndau wuov mbuo nyei mbungv nauv oc. Mbuo nyei mbungv nauv nor mbuo dorh mv diuh uv jaax pih daaih, mbuo nongc 40 gram dongh mv diuh uv jaax pih caux zengv yietc norm janx-dorn faix-faix wuov deix wuov, liemh duqv mbuo nyei buoz-juonh wuov nyungc aqv. Mbuo dorh daaih zoux muonc daaih. Mbuo zoux muonc daaih se zorqv mv diuh uv jaax pih daaih zorpc zengv. Zorpc zengv se mbuo dorh daaih biou zengv nor dorngx oc, biou zengv mbungv nauv nor dorngx se siec hnoi wuov nyungc se Wuov ninh mbuo zungv maiv haiz longx maiv haiz mun aqv dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv hnangv gorngv mbuo mienh sieqv mienh oc, mienh sieqv dorn mbuo nyei sin hniev, mbuo haiz mbuo nyei sin hniev nor mbuo dorh diuh uv jaax pix daaih zorpc cuotv diuh đương quy. Yietc nyungc meih mbuo nongc 40% meih mbuo zoux benx mbuonv daaih se dorh daaih nongc. Yietc hnoi meih mbuo dorh daaih nongc i nzunc, meih mbuo nongc camv hnoi liuz nor se tengx duqv ndau wuov mbuo. Se gorngv taux haaix dauh mienh sieqv mienh mbuo sin hniev. Liuz aeqv, maaih yietc diuh, mienh gorngv haaix dauh mbuo nyei nziaamv aiv oc. Mbuo nyei nziaamv aiv nor mbuo yaac nongc dongh diuh. Yietc hnoi mbuo buov daaih hopv buo nzunc, nyungc yietc nzunc, yietc nzunc nzunc hnangv deix mbuo hopv hopv taux 20 hnoi taux 30 hnoi, nor se nziaamv aiv nyei se mbuo ninh zoux duqv wuov bun mbuo faaux pin-qangx aqv dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv maaih yietc diuh ninh naaiv se nongc jienv hnangv gorngv haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo nyanc zuqc yangh niouz, yangh niouz laengc zuqc nor mbuo maaih diuh nor se mbuo za'gengh, ninh za'gengh nongc jienv nyei tengx duqv mbuo. Meih mbuo dorh diuh nyei maeqv naaiv nyei ndopv daaih, maeqv diuh uv jaax pix nyei ndopv daaih se buov daaih hopv. Maaih deix mienh muoz mbuo nyanc wuov ndiangx-nduaih lorh haic, ninh youc nquin, ninh youc nquin mbuo, fai se mbuo caux bouc mbuo nyanc wuov yangh niouz daaih ninh laengc zuqc, fai mbuo buatc haaix dauh nyanc zuqc nor mbuo maaih mv diuh uv jaax pix nor se mbuo dorh daaih bun dauh mienh hopv ninh tengx duqv mbuo nyei. Diuh naaiv ninh nyei yaauc nyei. Aengx maaih yietc diuh hnangv mienh gorngv se mbuo mienh jangc dorn oc, mienh jangc dorn mbuo nyei zuqc-nduih mun oc. Yie gorngv daaih nzunc baav ninh mv nangc benx muangx, mv baac se ninh zinh ziangx zuqc hnoi deix gorngv oc, nzunc baav maaih deix nduov ninh zeiz nyei, maaih deix aengx maiv zeiz lorh haic. Hnangv yie zungv lorz mv buatc gorngv duqv nzueic lorqc se hnangv mienh gorngv se mbuo nyei zuqc-nduih mun nor mbuo zorqv dongh mv diuh uv jaax pix daaih naaiv oc. Meih mbuo nongc 16 nqaam dongh mv diuh uv jaax pix caux zengv 10 nqaam hnaangx-zeic miev, caux zengv wuov 10 nqaam mbuo gorngv wuov diuh gaam zaaiv mbuo nongc ninh nyei, nongc ninh nyei ndopv oc. 10 nqaam gaam zaaiv ndopv caux zengv 9 nqaam ziex ndiangx wuov mbuo nongc ninh nyei ndopv, caux zengv 16 nqaam wuov diuh đinh lăng, yietc zungv mbuo dorh daaih mbuo an bei yienv wuom wuov nyungc aqv. Mbuo buov taux haaix zanc ninh zengc daaih i yienv wuov nyungc nor mbuo dorh daaih hopv, yietc hnoi mbuo hopv i nzunc. Mbuo gunv hnoi deix nongc zoux liuz camv hnoi nor se ninh se longx aqv oc. Dongh diuh naaiv diuh se youc zoux uv jaax pix. Liuz aengx maaih yietc diuh ninh nongc jienv hnangv gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin fouh, mbuo nyei nyutc zeiv fouh nor meih mbuo dorh diuh. Da'yietv meih mbuo nongc diuh uv jaax pix 16 nqaam, da'nyeic nongc wuov diuh hnaangx-zeic miev 16 nqaam, nongc da'faam nongc wuov diuh đinh lăng 20 nqaam, da'feix nongc 10 nqaam ziex, da'hmz nongc 16 nqaam lungh nguaaic, lungh nguaaic nqaai. Yietc zungv deix biaa nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, hopv yuonv yuonc nyei, hopv siec hnoi taux hietc hnoi nyungc aqv. Nor se wuov ninh tengx duqv meih mbuo oc. Tengx duqv meih mbuo naaic haaix dauh se mbuo nyei sin fouh camv buonc se wuov mbuo mienh gox mienh sin fouh se hnangv deix. Liuz aengx caux zengv maaih yietc diuh hnangv mbuo gorngv mienh sieqv dorn mbuo yungz liuz gu'nguaaz mbuo nyei sin fouh oc, nor mbuo dorh diuh uv jaax pix naaiv, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mv diuh naaiv mbuo caux zengv ndau wuov, wuov diuh hnaangx-zeic miev, caux zengv gaam zaaiv, gaam zaaiv ndopv, caux zengv mbuo nyei ziex ndiangx, mbuo gunv yietc zungv hnangv deix mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Mbuo gunv hopv ndau wuov camv hnoi deix, hopv camv hnoi deix se ninh se maiv fouh aqv. Naaic se doix taux haaix dauh wuov, gorngv ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz ninh fouh oc. Cuotv liuz se dongh mv diuh naaiv uv jaax pix naaiv se ninh se aengx tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Camv buonc janx-zei ninh mbuo dorh daaih zuangx ninh mbuo nyei biauv oc, ninh mbuo an zengv wuov tov bun lorh haic, an zengv tongv haic ninh mbuo zuangx daaih mangc nzueic. Ninh aengx maaih diuh jaax-zinh ninh tengx duqv ndau wuov mbuo gorngv mbuo dorh daaih mbuo gaengh zaux ndaauv camv, mbuo haaix dauh mienh muoz nyei biauv maaih gaengh zaux ndaauv camv nor se mbuo se dorh diuh daaih zuangx zengv ninh se mv maaih gaengh zaux ndaauv, weic zuqc diuh naaiv ninh zueiz nyei, ninh mbiatc nyei. ninh tengx duqv mbuo hnangv nor deix. Zungv mbuox naaiv hnangv, laengz zingh mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc mangc yie norm clip. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor se meih mbuo siev zengv tengx yie like caux zengv share norm clip bun mienh muoz mangc. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh gox mienh mbuo haaix dauh nongc qiex dongh mv diuh ndie nyei, mv diuh uv jaax pih naaiv, muangx haiz yie gorngv daaih ninh zeiz nyei fai se yie gorngv daaih ninh piux deix, ninh aengx norm baav dauh ninh aengx maiv zeiz maiv doix meih mbuo nor se liemh nzoih yietc zungv mienh muoz mbuo aengx fiev nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih se bun yie caux zengv liemh nzoih mienh muoz haaix dauh hoz daaih ninh mbuo duqv mangc nyei nor ninh mbuo aengx duqv hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Ih hnoi naaiv se ndau wuov yie yiem norm dorngx naaiv, ninh mbuo zuangx duqv la'sic camv. Mbuox naaiv hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz camv nyei. Bye.